Ibabareta ng Ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang, Huwebes po ngunyan, petsa 12 sa bulan kan September 2024. Ini po ang Bareta alas 12, sin kami ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardilad Daingiba. Enot sa headlines at ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Kopya kan 1 year suspension kan Ombudsman kontra kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, opisyal nang ipigserbikan DILG Albay. Kaenot-enoteng computer-based licensure examination, matrayumpong nailansar kan Professional Regulation Commission sa Bicol Region. Target na 1.8 milyon na enrollees para sa school year 2024-2025 sa Bicol Region. Dahil pa naabot kan Department of Education. Preparasyon kan mga miyembros, kan Albay PDRRMC, may kinaaraman sa mga piglalaoman na maraot na panahon, nagpapadagos na. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, headlines, guarantee letter gikan sa DSWD, pwedeng gamito na pambakal nin bulong. Planong impeachment kan Makabayan Block, asin liderato kan Kamara kontra kay VP Sara Duterte, imahinasyon man sana asin daing katotohanan. Dahil sa patanid nin peligro kang bulkan kan laon, sobra 200 na individual inibakwar. Stress management sa mga sekyu, ipinag-orden kan PNP SOSIA. Sa ibang nasyon, January 6 US Capitol attack tagiraray na nabutingkay sa debate ni na VP Kamala Harris asin dating US President Donald Trump. Baretang Sports, EJ Obiena, kumpiyansa na dakol na mga Pinoy ang matrayumpo sa pole vault. Yan ang headlines ngayon sa detalles kan mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremil S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Sa detalles ka mga barenta, formal nang pinaresibi asin pigserbi sa lokal na gobyerno kan Legazpi City sa pagi ni DILG Albay Provincial Director Ray Caceres ang kopya kan 1-year formal notice of suspension kay Alcalde Geraldine Rosal por sobre sa desisyon kan Ombudsman na nagsasabing dapat suspendiro ng opisyal dahil sa reklamo ka nakalis pang mga taon sa pagdesignar kay Engineer Clemente Ibo sa gobyerno probinsya ng Albay, mandangan sa iyang posisyon iyo sa City Engineering Office. Magaramduman na dumanag po ng kontrobersyal legal sagkod sa nagpaluwas ng desisyon ng Ombudsman sa pagsasabing binalgar ang leyes kan serbisyo sibil sa siring na proseso. Nakasabay digdi si Alcalde Rosal dahil sa nagpirma ini sa panduwang appointment sa pagsasabing City Engineering si Ibo alagad bigis pasubli sa Provincial Engineering Office. Dahil ang kaini nagpaluwas ng desisyon ng Ombudsman asin ipigserbi na mismo kan DILG, mientras na sinabi ni Caceres na rule of succession ang ipapatob sa gobyerno lokal kan Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Matrayumpong nailansar kan Professional Regulation Commission o PRC Legazpi City ang kaenot-enoteng computer-based licensure examination o CBLE sa Bicol Region. Sobra sa 51 na aspiring librarians ang nagkua kan September 2024 Librarian Licensure Examination o LLE. Kasabay kaini ang mga PRC offices sa National Capital Region, Davao, Lucena asin Rosales na nagkaigwaman kan nasabing eksaminasyon. Sinabi kan PRC na ang kaenot-enoteng computer-based licensure examination para sa mga librarian sa rehiyon sarong patunay kan nagkukusog na dedikasyon asin suporta kan ahensya sa oportunidad asin pagpapatibay kan serbisyo kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Okay pa.
Day panaabot kan Department of Education ang target na 1.8 milyon na enrollees para sa school year 2024-2025 sa Bicol Region. Base sa Regional LIS Quick Count Enrollment kanahensya, nasa 1.6 milyon pasanaan bilang ka mga estudyanteng kapag-enroll na sagkod kan September 11 ngunya na taon. Sigun kay DepEd Bicol spokesperson Mayflor Romamil, day pa makataraman sa indang ahensya kung ano ang rason kung atasagod sa ngunyan kulang ang mga nagpa-enroll sa mga pampublikong eskwelahan. Sinabi ng Mamil na madurar pa sa September 30, 2024 ang enrollment kung kaya pwede pang humabol ang mga estudyante mantang pagkatapos kay ni sa girari na makonduktan ng assessment ang sendang opisina. Katakod kay ni sa girari manapiging ganyar ng Mamil ang mga magurang na riparuhon ang sendang mga aki na mapa-enroll asin may pagpadagos ang pagklaseng ngunya na taon. Mientras tanto na iristo man sa Kamara ni Sur ang pinakalangkaw na numero kan enrollees sinundan ng Albay na nasa 2,000 o kaya 227,780 asin mas bati na may 219,900 na enrollees. Padagos na ngunyan ang pinagigibong preparasyon kan mga miyembros kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC sa Albay may kinaaraman sa mga piglalaoman na maraot na panahon lalo na ngunyan na typhoon season. Sa ginibong third quarter full council meeting, nagtiripon ang manlain-lain na ahensya di gobyerno asin tinukar ang mga pasistema sa paghahanda sa anuman na kalamidad. Nagtauman in weather outlook ang pag-asa para sa bulan kan Septyembre sagud Disyembre. Mantang nagtauman in update an FIVOX manungod sa sitwasyon kan Bulkan Mayon asin ang posibleng patakot kan lahar sa mga pamilyang nasa pamitisan kan Bulkan Mayon lalo na kung makaka-eksperyensya nin padagos na pag-uran an Albay sa mga masunod na semana. Sa iba pa niya itong baretang lokal, biging ganyar kan Albay Provincial Youth Development Office o PYDO ang mga opisyal kan Sangguniang Kabataan natawanan atensyon ang mga programa may kinaraman sa pang-agrikultura, pang-salud, mga seminars asin mga skills training. Sigon kay PYDO Chief Rondon Ricafort, nakulang katabangan ang siring na programa sa development asin partisipasyon ka mga hobenes sa kanya-kanyang barangay kan probinsya. Enot ng pinagirumdom kan opisyal sa mga SK officials na dainin magsulisit nin fondo para sa mga paliga o karawat arog kang basketball asin day naman in relevant activities na associated digdi. Tinawan ni doon kan opisyal na importante ang pagdiskobre nin iba pang mga aktibidad na pwedeng makatabang sa dagdag na karaman asin development ka mga obines sa probinsya kan Albay. Nanutaran ang marhay na kondisyon kan kontraktor asin kan Albay Electric Cooperative sa mga road widening na pinagigibo sa southern part kan Legazpi City. Sa impormasyon kan DCGB, ongoing ngunyan ang pagdevelop kan lugar sa may sitio Anunang, Barangay Humapon, papasiring sa Barangay Maslog kung sain aktibo ang koordinasyon kan High Tone Construction and Development Corporation asin Aleco. Sa ngunyan, padagos man ang clearing operation kan Aleco sa mga tinampo bago ang paglaog kan backhoe sa lugar para sa pagpapahiwas kan tinampo. Matatandaan dakula ang winalat na adal sa mga nainot ng road widening kung sain nababayaan kan kontratista ang patrabaho dahil ang poste yaon pa sa tao kan tinampo. Sa ngunya, nasa phase 1 ang patrabaho alagad may second phase pa ini para sa padagos na road widening project sa syudad kan Legazpi. Mientras tanto, positibo ang resulta ng pagkikipaguro ni Alcalde Chino Garcia kay Acting General Manager Wilfredo Boksit kan Albay Electric Cooperative manungod sa issue kan kuryente sa Bubulusan Resettlement Site sa Ginubatan, Albay. Sikong kay Alcalde Garcia, nagbisita siya kaswapon sa opisina ni Boksit asin na kumpirmar na may pigdesignar ng mga personal sa Naleco para magkondusir ng inspeksyon sa mga materyales na gagamitin sa pagbugtak ng linya ng kuryente sa nasabing lugar. Sinabi ka na opisyal na halato ninda ang authority sa Sangguniang Bayan para man ma-turn over ang mga materyales mantang in kaso dahil na ning problema magkapadagos na ang pagbugtak ni mga poste asin linya kang kuryente sa Bubulusan. Sinabi ni Garcia na dakulang development din sa lugar kung sa inpoon kan magbaralyo ang mga residentes digdi dahil man ning kuryente mantang unya na panahon ni Garcia marirealisar ang nasabing lakdang na dakulang katabangan sa mga residentes kan Bubulusan sa Ginubatan, Albay.
Sinugo na ni Camarines Sur, Governor Luigi Villafuerte ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kaibahan ang Department of Environment and Natural Resources o DENR asin Department of Public Works and Highways o DPWH na maglinig na sa palibot, partikular sa mga drainage, salog asin iba pang pigaagihan nin tubig. Ini ang nakapalaman sa memorandum kan gobernador katakod kan paghahanda para sa La Nina kung sain piglalaoman na madaranin pagbabaha sa probinsya. Kasabay padigdian regular na pag-report kan mga pangyayari sa saindang jurisdiksyon, kaibahan na ang mga insidente, pagpadaranin mga litrato kan sitwasyon asin danyos, asin ang pagsiguro kan operational readiness kan mga response teams. Siniguro man kan gobyerno probinsyal kan Kamsur na preparado an sa indang mga evacuation centers in kaso kaipuhan kan mga pamilyang maebakwar. Sa dagdag pang baretang lokal, nagtaon in warning si Kapitan Noel Bunaobra kan Barangay Kabangan kan Nabaco City sa tagsadiri kan sarong junk shop na aligadong nagsusulo ni mga goma asin plastic. Ini matapos na magpaabot ng reklamo sa DCGB News ang sarong residente kan barangay na nagsasabing nagkakaigwanan ng pagsulo ni mga goma asin plastic sa may sadiri kan sarong junk shop sa Purok 5 kan nasabing barangay kung sa ang kini nakakaabot sa kataraning nakarong o residensya. Siguro kay Bunaobra, nakauron niya na ang may sadiri kang junk shop asin pinakiurunan na pundohon ang siring na aktibidad dahil may epekto ni sa salud kan tao asin sa kapalibutan mantang may lay na nagbabawal sa siring na aktibidad. Siniguro man kan opisyal na ma-follow up siya sa mga masunod daw kung nakasunod ang junk shop sa siring na regulasyon para dahil na mautropa ang siring na sistema. Anom ng mga munisipyo sa Camarines Norte ang naideklarar ng drug cleared matapos na makapasar sa ebalwasyon kan mga otoridad. Sigon sa Police Regional Office 5, kaibahan digdian Banwaan kan Basud, Kapalonga, Santa Elena, San Lorenzo Ruiz, San Vicente asin Vinsons. Sa nasabing probinsya, nasa 260 ang drug cleared barangays, kung sain 243 ang naideklarar ng drug cleared, mantang ang natatadang 17 barangay an ipigpairaron pa sa monitoring asin interventions. Sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan Camarines Norte Police Provincial Office sa Philippine Drug Enforcement Agency asin sa kanya-kanyang lokal na gobyerno para man mapakusog ang saindang kolaborasyon para sa saindang kampanya asin kamauota na maideklarar na drug cleared o drug cleared ang bilog na probinsya. Mga tugang primerong parte po yan kasi ang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya ito sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa siniba pa, makalis lamang po kene. To the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the metro. There's something for you at the metro. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbita
ka na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo, much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo, atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo, atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa Bareta Ñato sa lado nasyonal,
Makakabakal ng bulong ang nagtitios maski daing kas sa mga aprobadong butika sa nasyon gamit ang guarantee letter gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Inani pinahayag ang ahensya para matabangan ang nagtitios na magbakal kan sa indang mga kinakaipuan na bulong. Sigong kay DSWD spokesperson na Irene Dumlao na haloy naman sindang nagkipagkoordinar sa mga piling butika para digdi. Tanganing makakuha ng guarantee letter, pwedeng makipagkoordinar asin mag-request gikan mismo sa DSWD asin siguraduhon na kumpleto man ang mga magakanigong rekisitos. Tinawanin doon ni Dumlao na nakapalaman sa programang ini sa saindang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS na may kamautan na makapagtao nin serbisyo sa mga nangangaipo. Very dilulo o imahinasyon sana ni Vice President Sara Duterte ang ibinulgar kaini sa pagtiripon kan Makabayan Block kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez para sa planong impeachment kontra sa iya. Sigun kay House Assistant Minority Leader asin Party List Representative Arlene Brosas na daing katotohanan ang nasabing pahayag ni VP Sara na ang kamauotan birikon ang intensyon kan publiko gikan sa o atensyon kan publiko gikan sa negatibong isyu kontra sa iya asin sa pagiging bratinelya niya. Tinaawan manindoon ni House Deputy Minority Leader asin Party List Representative Franz Castro na kautikan man sana ang sinabi ni VP Sara na may pahayag ang Makabayan Block kan Septyembre 2023 na nagsusulong kan impeachment kontra sa Vice Presidente. Sa katunayan, sigun kay Castro, sinabi ninda kan Agosto asin Nobyembre 2023 na premature an issue sa impeachment kontra kay VP Sara. Sigun kay Castro na dapat tanuso ni VP Duterte ang mga impormasyon o detalyeng pigpapalakop kaini asin bako puro marites o chismis ang pinaghalian. Maabot sa 248 na individual o 88 pamilya ang pig-evacuar sa Canlaon City, Negros Oriental sa tao kan pigpapailing na aktibidad kang Bulkan Canlaon sigun man sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa sarong pahayag kan Miyerkules in-report kan DSWD Field Office 7 na 65 pamilya o 204 na individual ang naghali sa barangay Magsulong ang presenteng pig-evacuar sa Masulong High School. Mientras tanto, 10 pamilya man o 31 na individual hali sa barangay Malaiba ang paramenta sa nagsirong sa Malaiba Elementary School. Sinabi man kan DSWD na tulong pamilya o 13 na mga individual gikan sa barangay Pula ang pig-evacuar sa Pula Elementary School. Sigong kay DSWD Field Office 7 Regional Director Shalane Lucero na magkikipagtabangan ang opisina ninda sa lokal na gobyerno kan Canlaon para sa planong pagresponde sa emerhensya. Mientras na pig-report kan DSWD Field Office 6 Regional Director Carmelo Nochete na igwa ining 32,990 boxes kan family food packs sa Bacolod City asin sobra 37,000 na food packs na naka-preposition sa Negros Occidental. Sinabi kan nasambit na opisyal na ang DSWD igwang maabot sa 7,000 na kahonin family food packs asin non-food items na nakasaray sa Canlaon City. Enot naman na nakaristro ang fee box nin 288 mga linog sa Bulkan Canlaon pon kan Lunes na banggi na sinyal nin pagitaas kan seismic activity. Tinaawanin doon ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na dapat tauanin supisyenteng budget ang opisina ni Vice President Sara Duterte para magibuan sa iyang trabaho susug sa nakapalaman sa konstitusyon. Ang mensahe ni Pimentel, reaksyon sa nainot na pahayag ni VP Sara Duterte na nakahanda man siyang magtrabaho maski daing itaong pondo ang gobyerno. Enot nang sinabi ni Duterte na may mga reports sa planong pag-defund sa OVP matapos makipagsintikan sa nagkapirang mga kongresista. Dai siya nag-atender sa budget deliberation kan OVP sa House Committee on Appropriations kan Septyembre 10. Sa dagdag na baretang nasyonal, nagsumite ng petisyon sa Korte Suprema ang kampo ni Cassandra Leong para hagado na magluwas ng temporary restraining order ang Korte para midbidon kan mga legislador ang sa iyang right to self-incrimination as in right to remain silent. Base sa 53 na pay ng petisyon, naghahagad man in preliminary injunction as in oral arguments ang kampo ni
Ong para magiyahan kan sa iyang legal counsel sa kada proseso sa pagampang sa committee hearings. Sinabi kan abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio na dapat midbidon ka mga legislador ang constitutional right kan sa iyang kliyente na mantinidong silensyo o dai magsimbag sa mga hapot sa iya may kinaraman sa pagdangog sa issue kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sinabi pa ni Topacio na pigrespeto ninda ang mga komiteng nag-iimbestigar pero lugod midbidon man kan mga legislador ang desisyon na magsilensyo o dai pagsimbag ni Ong dahil diretso niya ini sa iraram kang konstitusyon. Nag-iingat sa naman sigun kay Topacio si Ong sa pagsimbag lalo na tapatong-patong na reklamo na sa iyang kinakatubang. Enot ng pinatawan in contempt order kan quadruple committee si Ong dahil sa dai pagsimbag sa hapot ka mga kongresista may kinaraman sa issue kan Pogo asin pagdulag ninda ni dating Mayor Alice Guo. Ipinag-orden kan Philippine National Police Supervisory Office on Security and Investigation Agency o PNP-SOSIA sa gabos na private security service providers na magkondukta nin stress management seminar o counseling sa saindang mga tauhan kada bulan. Sa Memorandum Advisory Number 058-2024 na pirmado ni PNP-SOSIA Acting Chief Colonel Marlo Roy Alzate, kamauotan kaining pangatamanan an interes bako sa nakansaindang mga kliyente kudi magin an well-being kan mga security guard. Gusto man kan PNP SOSIA na maisulong an interes kan mga CQ sa paagi kan supisyenteng sweldo asin iba pang benepisyo. Nakapalaman man sa memorandum na ang mga operator kinakaipuhan na magsumitir kan sa indang compliance report. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, sa giraray na nabutingkay ang January 6, 2021 US Capitol attack sa debate ni na US Vice President Kamala Harris asin dating US President Donald Trump kaswapon sa taho kan debate nahapot si Trump kundi guaining pigbabasulan sa nangyaring rally na nagresulta sa makasaysayan na January 6, 2021 attack. Nagkapilang aldaw sa na bago opisyal ang paghali ni Trump sa pwesto. Sigung kay Trump bako niya kasalan ang nasabing insidente apisar ng piging gandar niya ang sa iyang mga suportadores na kontestaron ang resulta kan eleksyon. Sinabi ni Trump na dain niya piging niya ra mga ini na maging bayonente. Imbis direktang simbagon ang hapot, binutingkay ni Trump ang iba pang mga issue arog kan illegal immigrant asin mga kriminal na sigun sa iya day magibong panimbagon kan presenting administrasyon. Inaprobitsaran man ni Vice President Harris ang nasabing tema para ipinta si Trump bilang sarong kandidatong nagtitindog asin nagsusuporta sa mga bayolenteng pangyayari. Sigung kay Harris na senador kan panahon na ito na nasa US Capitol siya kan mangyara na sabing insidente asin aram niya kung paano linaog kan mga supporter ni Trump ang Capitol. Rinaot ang mga kagamitan, rinaot ang mga importanteng parte kan kasaysayan kan US asin nangulog ni mga tawong yaon duman. Tinawan nindo ni Harris na ini nangyari na may permiso ni Trump na presidente pa kan panahon na ito. Magiramduba na nasabing insidente ang naging dahilan man kanikaduwang impeachment ni Trump maski na sarong simana na sana ang natatada sa iyang termino. Baretang Sports, kumpiyansa si Olympic pole vaulter EJ Obiena na dakul pang mga potensyal na pole vaulter sa nasyon na mamamayagpag. Sinabi kan world number 3 pole vaulter na igwang karakter ang mga Pinoy na pwedeng magtrayumpo sinda sa nasabing sports. Hinagad man kay ni sa gobyerno asin nagkaperang pribadong kumpanya na mag-invest sa nasabing sports para makakuha nin mga matitibay na pole vaulters. Sangunyan yaon si Hackett de los Santos na silver medalist sa Southeast Asian Games sa Vietnam. Sinabi pa ni Obiena na handa siyang magtabang para magmolde nin mga masunod na magiging pamosong pole vaulters sa nasyon. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Life Straw ang apod sa sarong imbensyon na aparato na kayang gamiton para i-filter ang tubig hali sa salog, dagat, estero, tanganing direktang mainom kan mga tao.
Kung ilingon korteng natural na straw ang live straw, alagad sa pagikan microfiltration membrane, mahali kay ni ang mga bakterya, parasites, microplastics sa siniba pang ati kan tubig. Ang live straw, nag-agi sa standard testing protocol asin aprobado ka mga health experts sa Estados Unidos. Ang live straw kayang makapagsara nin 4,000 na litro nin tubig asin pwedeng gamiton sa laog nin 5 taon. Pwede ning mabakal sa kantidad na $19.95. Toryang naiiba. Sarong lalaki sa United States ang nakapagrehistro nin world record dahil nabisita na niya ang gabos na mga nasyon sa kinaaban kaibahan ang mga peligrosong nasyon. Si Andy Nelson ang pinakabagong world record holder kan titulong Most Airlines Flown On. Ini matapos na magsakay sa sobra 170 unique airlines sa bilog na kinaaban. Pagkatapos makagraduate sa kolehiyo, nagkuanin loan na minakantidad nin $80,000 si Indy para gamiton ini sa iyang around the world travel. Istorya ka ini na kun cool hilingon ang mga tatak sa passport, minsan nagiging disadvantage ini dahil 4 na beses na siyang pinagsuspetsyahan kan immigration officers kan Iran, Libya, Papua New Guinea asin Russia na saro siyang international spy. Alagad sa gabos na nasyon, sigon kay Indy, ang Cambodia ang pinakapaborito niya dahil sa unique na kultura digdi asin mabuot na mga tawo. September 12 kan taon 1896 so 1896 kan ginadaan ka mga Kastila ang 13 Filipino na inapod na 13 martyrs o 13 martires kang Cavite sa Plaza de Armas harani sa Fort of San Felipe, Cavite City dahil sa pagsabay kini sa revolusyon kang Katipunan. Kaibanan sa mga ginadaan sinda Mariano Inocencio, Jose Laliana, Eugenio Cabezas, Maximo Gregorio, Hugo Perez, Severino Lapidario, Alfonso de Ocampo, Luis Aguado, Victoriano Luciano, Feliciano Cabuco, Francisco Osorio, Antonio de San Agustin asin Agapito Concio. Ang pagkagadaan ninda naging dahilan para mas dakol pang mga Pilipino at magsabay sa revolusyon asin sa manenlain na parte kan nasyon. Mga tugang yun na pang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon sa singkinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangarap ka na katuwang niya to sa pagsurat kang bareta, Jenny Machiwalyaran. Sa technical, kasabay natin dyan si Ronald Baldo, asin si Kuya Nems Flora. Sa pangarap ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol, hello kay Sir Rolly Alvarado, watching from Pasay City. Siring man si Del Transport. Good noon, Sir Mar and Ma'am Jasmine, watching from Dubai. Siring man sa mga tagapag-antabay po niya to sa DCGB 729 kHz sa pitang mga radyo. Mga nakantabay sa DCGB News and Facebook page and DCGB YouTube channel. Siring man sa DCGB Live app. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga.